di mi bos i mi kurason. Un biaha mas nos hobennan a mustra nan talento y nan amor pa Aruba den locual cu ta e Festival di Dande Infantil y Hubenil. Banda di mi, e ganadora, kende ta Lisian Webb, cu esaki ta du su cinco corona ke tin como Reina di Dande. Un hoben y sigur como hopi mas cu ta e hobennan cu ta haci cultura pa nos na Aruba. Cultura bo tin cu bibe dande ta parti di fin di aña di nos pais y pesey di nos banda nos ta desea cada un persona un bon cambio di aña pero un pambien grandisimo na nos hobennan cu ta percura pa nos tradicion di fin di aña nos dande resona tur caminda. Masha pabien na tur participante y tambe na e organisacion y laga nos ban pasa un bon cambio di aña. Ay no be! O dande biba bibe aña nobo. Ku hopi bendishon, amor i fe nos ta habri 2025. Masha masha danki.